Ona so atoile le se fesili. Na matou to na ia nei mai si tau ainga. Mai tua i sa fata. O le ala ta te mita atu nei fa pe o le a mata atu sa tala unga ai wa mau la to tupe fo ile na mai ani sila. Le ta ia fesela. Ia fa melta la silo matua. Toronga taua. O ma o si ale ka sulu tonu sulu ka fo sulu tonu. Ele i mau wase mea. O le ala fo ni mai mai mau pe na mau le lava ia so fitau i mo ta penang. Ale fo ni mai wale ele o mau. La fa long el porcala melen sal mana ia el porcala. Ia. Tau na fai mo account e man tua fai account tau na o mai ia pe fan lau e umil kai me kia lua o nga pe e marangi lima kausanga o mane ia o le faingo le mera e a fo e talwai meia o le faina koloia a matone al matonga luenga lea mato so tusi ale mato wa onga le sa fai con nga con fik es e fai so se malo so se fala por toma so se pulanga e a fo ole ai tanga fa le fanga se tupe le se me mako kililo mala mo la nga mako wa onga la le e tu e so ai po ai e tau mai e mato e le ka mai nisi a mato o le kana si le e mato te lo ma mato ne o sutusi ai mai se o le van mato ngalu e tono le ala tanga lu o tope e pe pero al min skype se lo mai le mamao o le meo kilo ko mo kwa ke le pelo le sa o fisili da lo matua no fisili me cha o ne si o lo fisili tu le men no matua o me wow mai ni si se tu pepele e al menga le a fo e tatu te maua o tu lem tanga lo makili i lo asa nga kope o ku le makili lo nga kope ale tulanga lana le ta o toel mata o e so ye le fain fam talanga fo ilea e a fo le moni a fai a o le stupe tambi o le stupe